Hnub no ces rov qab tuaj taj laj xauj rau taj laj tom ntej. Kuv xav yuav ib txoj xaiv xaj, yog kuv txoj xaiv xaj yuav puas li os. Sawv ntuj ces kub tiag tiag li. No tab tom 1 moos tawm, tsawg moos, peb tuaj, lawv tuaj yog 30 tawm nas this. Siv me ntsis. Twb tsis pom nej tseeb os, pom nej cov pob tw. Cov pob tw. Tuaj siv nyiaj rau, tau ntev tau siv nyiaj. Ntau. Tsis noog li paub. Kim os. Ub, yog tsis nqa lub ris tuaj piv los. Tab sis lub ris ntawd, Ntau kim tiag. Kuv xa qauv rau koj saib koj, kuv xa qauv, kuv muab thaij tuaj rau koj, koj thaij mas yeej thaij tab sis tsis paub, nqa tus ntau tuaj piv. Nej puas yuav ntaub txiav tsho lawm? Es cov twg thiaj zoo txiav los? Txiav tsho txiv noj, koj puas yuav thaum ib ntawd los peb yuav tau pheej yig mas 345. Peb yuav sim mus saib tod. Kuv yeej yuav tsis tau laib li os kuv na. Ntau mas ntau ntau sis kim kim. Kim tshaj thiab yom. Tus no tub, ua tus no tub no ntag. Ob npoos no ib hmos. ผู้ชายว่าผู้หญิงนะสาว ผู้ชาย อันนี้ผู้ชาย ข้อยว่าผู้หญิงนี่อยู่พุ้นเด้อ เมตรเท่าไหร่ ตัวนี้ 120,000 Yuav luag tsaus muag. Tam sim no zoo nkauj kawg. Ntse yom. Ntau kawg zoo nkauj yog. Tab sis ntshe tus no ntxim li zoo nrog tus peb yuav tom thaub India. Cov no zoo nkaus nws, cov no nkaus cov ua lais na yom. Nws tsis ntsw ne. Cov no cov peb yuav, cov no koj thiab nws tsis ntsw li ne. Cov no ntxim, cov no xaws mas cov no yuav tsis ntsw. Kawg poob lawm, cov liaj zoo li cov koj saib na. Cov peb yuav yog cov tim sab tim no na. Tso lub hab ntej Phooj Yig ces nkag ntawd. Cov kim ces nkag kiag tawm plaws. Ces nej yuav tshau pem ces yuav kiag ntawm no. Yuav kiag. Npawg Nkho Nrab. Tab sis tus no nws yog ntaub, tus no nws ntaub kiag, nws tib yooj yuav. Tus yooj xav nas hauv tsis los. Ua tsis yog. Ntshe puas tau yuav ob mev, yuav ob mev tus no ne. Ua yam os, ua ntaub os. Tus neb koj kwv kas no xyov hab. No ob xeej na, ob xeej, ob xeej. Npawg Nkho. ເຮັດວິດີໂອຫວາ? ຕົວນີ້ແມ່ນເທົ່າໃດ? 120 ຕົວນີ້. ແພງແທ້. ແພງຫວາ 110 ກໍໄດ້. ລຸກໜ້ອຍໜຶ່ງໃຫ້ເດ້. ໄດ້ 100,000 ກີບກໍໄດ້. ລຸກອີກ. ລຸກອີກບໍ່ໄດ້. Cov ntaub kim ib tug. Es xav xav txiv neej ces yog es xav zoo nkaus li mas li lub nkaus ntawd nkaus los. Ntawd yog nkaus cov tshuav ib co thiab xyov yog zoo cas thiab. Muaj ntau ntau. Xav zoo nkaus mas li lub ntawd ntshe yuav xav rau txiv khob, cov laus yuav hnav ua teb. Xav ua hluas nraug no kim no koj cov coj mus ua teb no li cas. Ntaub no zoo nkauj. Saib tseem txhaum tsis pub saib no. Nyiaj tas ntau kawg li os. Tsis tau laiv ntaub ntau li. saud no, sab hauv yog sab hauv teb li. Tau li, mus ob los mus ib. Siv heev ces yuav ntau. Cov ncov qub, thaij qub ntev ntev los. Koj yuav hnyuv los? Kim rau no tsis tau li os. Cov ntuj mas kub tiag tiag li. Cov pem tab laj tsis qab yog ntawd los? Lub tshiab. Hnav tsis thuav tib neeg. Tam sim no ces tawm los pem tsev lawm, tawm los no mas tsaus ntuj mas kub kub. Tam sim no ces los txog chaw ces yuav pais tsev. Seb no. Nyob zoo tsaus ntuj na, tam sim no ces twb tsaus ntuj 7 moos tawm tej ntawd los. Mas no ces kuv kuj pais yuav tau ob tug ntses no los nqhis ntses ci ces muab coj los ci na. No ces phua nraum nraub qaum tuaj mus ces tuav txuj lom ntsaws rau sab hauv, ces muab cov nplooj tauj dub coj los pas rau kom nws txob rua txuj lom thiaj tsis txeeg thiab. Yog txuj lom nyob no twb tawm tawm ib co no los thiab. Kuv ces kuv yog tus neeg kuv nyiam nyiam noj ntses tag zog ces kuv noj ntses tsis rhuav li. No ces yuav tau maj mam ci kom siav siav na. Cov no ces kuj tsis yog ntses loj loj, ntses me ais xwb thiab ces coj los ci no. Ci ob tug no ces noj ib leeg noj xwb ces noj tsis tag ib pluag thiab yom, tab sis mas nyiam nyiam noj ces laj laj rauv taws thiab, laj laj rauv laib taws ciaj ces ci ob tug no cia kom noj ob peb pluag thiab na. Ib tug los ntshe ntshe noj ob pluag peb pluag thiaj tag thiab os. Ib leeg noj ces nkawd kuj noj tsis ntau mus cas thiab na. Ces yuav muab ci no kom siab, kuv twb nyuam qhuav ntxeev kiag sab no los, tab sis thaum kuj ci pliag seb ho puas tau siav li cas na. Raum ncaig no ces raum nyuaj nyuaj tas zog li na. Kuv twb dua cov ntawv no rau yuav luag tag ib daim ntawv loj loj thiab tseem hlawv ob hnab yas rauv thiab. Tsis muaj dab tsi ces tseem rauv ze ib ntawd los tsis ciaj ces tseem mus nqa ib tug pas xyoob ib daim xyoob no coj los dam tag ib yam rauv thiab thiaj li ciaj ncaig. Rauv ces yuav tsis rauv tas li, yuav tsis txawj rauv ces rauv nyuaj nyuaj tsis muaj dab tsi ze no yom ces nws ze nyuaj nyuaj tas zog thiab. Zoo muaj cov es, cov qhov cub fais nws ci ntawd yom, mas nws yuav yooj yim zog rau yus na. Koj xav ci twg ces ci kiag xwb tsis laib rauv taws tej. No ces laib rauv taws no. Tsis paub tias xyov yus ci los taws no ces nws yuav qab dua yus ci fais thiab yom, tab sis mas ci no ces yuav siv sij hawm los rauv thiab tseem tau yuav tej niag qhov cub tej niag theej no los rauv thiab ne. Cov theej no ces twb npej kuv tus hluas yuav los ces twb muab rauv tag. Ces ci tib no ces tag lawm. Lwm zaus yuav ci dua ces tseem tau laib yuav dua xwb na. Pem tab laj los txog ces los nyob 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 ces kuj tsaus ntuj ces pam yuav ntses los. Nyob no ib leeg nyob xwb ces nyob li no xwb tias ntsiag to. Qhov no ces kuj yog sab nram no es ua zaub ua mov noj na. Ntawm lub sab no ces ua mov noj, ho sab tim no ces yog chaw ntxuav tais diav. Sab no ces tsis paub hais li nkaus, kuj chaw kuj dav kawg thiab. Hnub no nkaus mob hniav tsaws thiab los tsis tau pais yuav tshuaj los, yuav qe los ua tshuaj noj. Ces kuv ci ntses siav ces kuv noj mov kuv mam li tsom me ntsis rau nej saib na, nrog kuv noj ke na. Tam sim no ces ci tau kuv tus ntses siav na, muaj cov txuj lom no. Nyob pa lug xwb. Ntxim qab tiag. Nrog kuv noj ua ke na. Noj ntxuag mov ntses dej. Ntev ntev no ib zaug qab no xwb lawm. Noj mov ntses dej ntxuag. Hmo no ces kuv ces noj ntau tshaj plaws li, tsau tshaj plaws li. Los nrog kuv noj mov thiab. Ci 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 ntev loo ha. Noj. Tau no yog qab mas tau siv sij hawm. Qab tiag. Ntawd ntshe nej no.